Siapa? Pak. Ya. Pak. Maaf, Pak Lurah. Hah? Ansi Bodong kayaknya bukan nggak mau, Pak. Jadi minta ongkos, Pak. Barusan ngomong sama saya. Maling minta ongkos sama Pak Lurah. Begitu kata Pak Bodong, Pak. Oh, begitu. Iya. Bedong. Bedong. Dong. Ah, begini, kebetulan ini kumpul semua kan? Kumpul, Pak. Kumpul, Pak. Kenapa? Ditanya pelangak lo. Jangan banyak. Eh, dengerin. Lo kalau Pak Lurah mau ngomong, lu mesti Kalau Pak Lurah ngomong mesti dengerin. Yang begini ngomong dengan saya pada sakit badan saya. Iya, akurat sampai pada putus. Bapak sakit, saya nahan napas payah. Ah, begini. Jadi mulai sekarang kita harus giatkan menagih PBB. Siapa? Siapa? Soalnya target di kita ini belum sampai targetnya, jadi masih kurang. Jadi harus digiatkan kembali. Oh, jadi harus penagihan. Ya ilah, ngomong macet amat sih Nur. Lu so tau amat sih, Li. Kan yang namanya tuh. Kenapa sih, Dong? Lo kayak kereta liwat. Maksudnya tugas. Tapi muka lu. Muka gue emang copot tuh. Kan gua lagi ngomong nih sama Pak Lur. Pak Lurah. Ya lurah aja, jangan dilurin aja. Ansip atuh gue rumah nggak ada yang semangga tiga-tiganya. Nah, PBB Pak Lurah. Ah, jadi PBB itu mestinya yang belum lunas harus dilunasin. Soalnya, harus giat penagihan PBB, Pak. Ah, itu. Yang belum lunas harus bebasin tugasnya. Ah, di samping itu iuran yang biasanya setiap bulan. Ya, Pak. Itu kan gaji hansip semua. Wes! Mangap di situ. Hansip angop sampai sepeta. Taburin apa? Itu harus ya, harus digiatin. Saya, Pak. Sebab kita nih kalau memang itu nggak digiatin, kita ketinggalan sama yang lain. Saya, Pak. Betul, Pak. Ya. Boleh saya bantu Bapak, Pak? Boleh. Perhatian. Mulai hari ini, saudara sebagai petugas hansip berdua antara Nur dan Pak Bodong. Ya, Pak. Segera berangkat. Penagih. Kemana Pak berangkat? Pak? Ya. Misi aja. Ya maksud saya nagihnya lagi berangkatnya nagih PBB, mau berangkat kemana? Nagih PBB. Iya, Pak, itu udah kasih tahu Pak Lurah. Jadi yang berangkat dia berdua, Pak? Iya. Mali mengawasi ya. Saya siap, Pak. Nih dong, lu kalau nagih sama orang jangan pakai dibilang ntar nggak ada, jangan terus langsung berangkat, minta dulu. Ini suka belum apa-apa udah ya. Orang ada pacarnya nih kamu bengek. Mau tua-tua aja masih demen ori. Nah ini aku muda-muda masih pacaran aja. Muda uban belum rotok begitu. Uban juga gua mana uban genit. Uban genit tuh 1-2. Kalau gua? Hidup berputih-putih semua. Sebabnya genit keluarnya berebut. Saya siap, Pak. Perintah dari Bapak saya laksanakan, Pak. Kapan waktu saya siap, Pak? Saya kira nggak usah lama. Soalnya kalau kita sampai lama-lama nanti akhirnya kita gimana kerja kita? Betul, Pak. Coba balik di diri. Siapin. Jalan duluan, jalan duluan. Bener. Urusan gue nih. Nurnya bertiga. Jangan berdua, nanti gue urusan gue. Jangan duluan berdua kita. Siapa? Bapak. Ya. Bapak. Maaf, Pak Lurah. Hah? Ansi Bodong kayaknya bukan nggak mau, Pak. Jadi minta ongkos, Pak. Barusan ngomong sama saya. Maling minta ongkos sama Pak Lurah. Begitu kata Pak Bodong, Pak. Oh, begitu. Iya. Bedong. Bedong. Dong. Oh, perlu ongkos. Ya? Perlu ongkos. Disuruh jalan balik lagi. Jalan. Katanya perlu ongkos. Ongkos apa, Pak? Berapa duit kira-kira? Ah, saya belum pernah minta ongkos, Pak. Itu mali tadi. Nah, ini bukan urusan, Pak. Tadi ngomong. Tadi lu minta ongkos nggak? Lah kagak. Dia nggak minta ongkos bodong, Pak. Itu tadi kali. Nur, tompel. Terus lu ngasih duit. Hei! Hei! Panggil Om Lurah. Alunya sih. Wah, Pak Lurah orang sorenya nyampe jauh. Anu, berapa kira-kira perlunya ongkos? Emang perlu ongkos? Enggak. Enggak, Pak. Semua juga nggak perlu ongkos. Itu tadi paling ngomong. Makanya sih. Ya, gua lu liatin kepret lu. Enggak, ongkos lu. Gua jadi bantalan lu. Setan lu. Ya. Yang penting tugas ini harus benar-benar ya. Jangan sampai diselewengkan kemana-mana. Saya apa jalan kaki aja, Pak? Naik kendaraan aja, Pak? Kalau bisa, ya masa mau ke kampung mau naik kendaraan apa? Ojek aja dah, ayo supaya cepet, Pak. Bisa, mau naik ojek bisa. Permisi, Pak. Iya. Naik ojek, Pak. Ah, ah. Pak, saya naik ojek, Pak. Iya, bayar. Nur, Emon 25.000. Nur, Apaan sih lu? apaan sih lu? Dapat berapa rumah tuh yang lu jalanin? Ini gua lagi catat. Lah iya nggak pakai dicatat juga keingetan kan serumah-serumahnya. Nggak boleh begitu. Mesti ada tanda bukti. Buku, ya bukti. Bilangnya tanda buktinya. Ini kan kalau dicatat begini nanti ketahuan siapa yang udah bayar sama yang belum. Udah bayar sama belum bayar? Ah, Udah berapa rumah tuh catatan lu tuh? ini udah banyak, juga nih. Pendapatan duitnya? Ada berapa tuh tadi? Ini gua lagi ngitung juga lo udah di ini aja. Iya, biar bener, biar jelas. Ntar kalau pada nanyain dapat berapa satu orangnya? 20. Lah iya, Berapa nih jadinya nih? 2 sama 2 jadi 6. 4. Ini sekolah lu di bawah pohon bambu kali ya? Emang gua kegatelan. 40. 4, Tuh, 6, 10. Tuh, jadi 5, 50, 8, 2, 10, tuh. 100. 100, Nah, 110. 115. Dapatnya? Ah, Buset, rumahnya sampai berapa rumah tuh dapat 115? Habisnya pas gua datang, lah ada yang ntar besok gua masuk ke rumah orang Batak dilepasin anjing malah. Banyak nggak digigit kaki lu. Megang buku, bawa emap dapat segitu lu. Gimana urusan sih, Nur? Ya orang kan lagi ade-ade, kalau yang enggak besok lagi. Dengan gua nggak pakai buku. Pendapatan gua lumayan. Berapa lu? Ya tahu gua belum hitung. Hitung dulu. Pakai negesin. Pegang nih. 2, 1, 20. 40. Lu kali lu. 60 nanti lengket sama gedeg. Baru 20 nih. Lah, udah 60, 20. Iya, iya. Lah, lu mau perilang aja lu. Sama temen pakai ngentit lu. 3. 10. 12. 3 nih, 4. Wah, 2 12, Nur. Lu tahu hitungan apa kagak lu? Nih, coba nih. Lah. 1, 1, tuh, 2, 3, 4, 3, 5, 4 kan? 6, 6. Waduh, sama temen pakai bohong. Coba hitung lagi. Nih, 20, 40, 60, 80, 100. Baru 4. Oh, udah 5. Coba nih hitung lagi nih tuh. 100. 1, pegang. Nih 1. Tuh, pegang nih 1. 2, 3, 4 kan? Ya. Ya ampun, si Kapan ini bodong. yang paling dulu 2. Lah, yang paling dulu 2, ini kan 1. Gua dapatnya 320. 320 itu yang benar. 320 tuh. 2 dapat pendapatan gua. Banyak. Ya gua mah biar nggak pakai itu, gua sorang-sorang juga ingat yang ngasih ya. Saun, saan, siin. Tuh. Gua juga. Jaman, jamin, jamun, jalut. Gue nih di rumah Bang Sanaan, rumah Bang Siniin. Nimun kemana Nimun? Nggak tahu. Lu timbang olok-olok buku, pendapatnya nggak seberapa. Kalau lu mah enak, begitu datang orangnya ada, dikasih. Nah, giliran gua. Makanya kita harus bijaksana. Ribut apa sih ini? Ini masalah pendapatan penagihan. Yang PBB. Lo pegang buku dapatnya. Lah, ini. Ini li, lu merosot lu. Ya biarin ah, gua lagi pegel banget. Lalu pegel dari mana lu? Ya olahraga. Duit habis. Nagihan PBB. PBB. Lu lihat tuh. Gua nagih udah berapa orang, masih ada yang ngutang. Gua bawa emak, dapetnya kagak seberapa. Jadi abis nagih duit PBB. PBB.